Ilinnialerusuttut ilaat kollegiassaqannginnertik pissutigalugu ilinnialersinnaanngillat. Taakku ilagaat Ilisimatusarfimmi peqqissaasutut ilinnialernissamut akuerisaasimasut. Nunatsinni peqqissaasut amigaataammata ilinnialerusuttunut kollegiassaqartitsinnginneq SIK-p inuusuttaasa siulittaasuanit isornartorsiorneqarpoq. Peqqissaasut amerlasuuppassuit kalaallit amigaateqarpugut kisiannilu ilinnialerniartullu inissaqartinnatigit. Tallimanngornermi juulip 29-anni taama qulequtsiilluta Qanorooq aallartippoq, allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Ilinnialernissaminnut akuerisaasimasut aasaanerani sulinngiffeqarneq qaangiuppat aallartissapput. Ilinnialerusuttulli ilaat kollegiassaqannginnertik pissutigalugu ilinnialersinnaanngillat. Taakku ilagaat Aasianni najugallit marluk Ilisimatusarfimmi peqqissaasutut ilinnialernissamut akuerisaasimasut. Nunatsinni peqqissaasut amigaataammata ilinnialerusuttunut kollegiassaqartitsinnginneq SIK-p inuusuttaasa siulittaasuanit isornartorsiorneqarpoq. Aasianni najugaqarput peqqissaasutullu ilinniarnissamut akuerisaareerlutik. Nuummili kollegiani inissaqanngitsut ilinniartut ineqarfiisa allaffeqarfianit kaffimit allakkatigut nalunaarfigineqarput. Tamanna SIK-p inuusuttaanit isornartorsiorneqarpoq. Peqqissaasut amerlasuuppassuit kalaallit amigaateqarpugut kisiannilu ilinnialerniartullu inissaqartinnatigit. Taamaammallu ilinniaqqusineq kollegiassaqartitsinerlu ataqatigiittariaqaraluartut SIK-p inuusuttaaniit isumaqarput. Tamatta tusartuartaripput ilinniaquseqisut naalakkersuisut imaluunniit politikerit tamakku tamaat. Aap, ilinniarusullu qinnuteqartarpugut kisianni tamatta periarfissinneqarsinnaaneq ajorpugut kisianni periarfissanik tunineqartilluta misigisimalluinnarpugut tamatta tamanna atorluarnerusariaqaripput. Ilinniartut ineqarfiisa allaffeqarfianit kaffimit Nuummi 736 iniutigineqarput. Ineerassaqartinneqanngitsut 37 ukioq manna ima ittunik allagarsipput. Tassa soorunami ajuusaarnartorujussuuvoq. Inissaqartinneqanngitsulli aatsaat taama ikitsigilersut kaffimi pisortaq Peter Hardenberg Davidsen nassuiaavoq. 37 ukua taama aatsaat ikitsigitillugit, taama ikitsigipput. Siornatigut 100 missaanniittarnikuupput inissaqartinngisagut. Ukua qinnuteqartut assigiinngitsuupput. Kollegiani ineeqqat tunniussuunneqalernerini ilinniakkamik aallussereersut atuagarsoriartorlutik Nuummut qaammatini pingasuni arfinilinniluunniit kollegiaqartariaqartut pingaarnersiuinermi siulliunneqartartut pisortap oqaatigaa. Tassa imaappoq ilinnialersussat nutaat pingaarnersiuinermi kingulliunneqartarput. Kikkulli ukua itigartinneqartariaqartartut. Ilinniarfiit tamarmiissinnaapput, aalajangersimasuunngillat. Itigartitarisimasuat ukua 12 kisimiittuupput, taavalu aappariit meeraalli 18-iupput. Taava kisimiit meeraalli arfineq-marluk. Tassa taakkua assigiinngitsunik ilinniarfinninngaanniit qinnuteqartuupput siullermeerlutik atuariartortussat maani Nuummi. Inissamik neqeroorfigineqarsinnaanngitsut illoqarfimmi nammineq inissarsiornissamut periarfissaqartut allaffissornermi pisortap aamma oqaatigaa. Kollegiamullu initaarnissamut utaqqisunut allatsissinnaapput. Nuummi kollegialiortitsinerit 2023 naanerani piareernissaat pilersaarutaavoq. Taakkulu naammassinissaat kaffimiit qilanaarineqarpoq. Pisariaqartorujussuuvoq, soorlu maannakkut sanaartortut siniffigineqarnissinnaasut 200 missaanniipput. Taakkua immikkut attartortariaqarnitsinnut matussusiisutut inissisimasussaapput. Kisianni soorunami taamanikkut kisianni paasinarsiumaarpoq qanoq inissisimajumaarnersoq. Kisianni qilanaaraqaarput taakku atuutilernissaat. Nuummi kollegiat nutaat sanaartorneqartut atuutilerpata ilinniartut illoqarfimmi kollegiani inissaqartannginneri oqaluttuaannanngornissaa kaffimit naatsorsuutigineqarpoq. Maannalu nutaarsiassat naatsut tikippagut. Nunatta Europallu nalunaaqutaasa nikingassutaat akunnermik ataatsimik sivikillineqassasoq Naalakkersuisut siunnersuutigaat. Siunnersuutaallu Inatsisartunit akuerineqassappat nunatta Danmarkillu nalunaaqutaat akunnernik pingasunik nikingalissapput. Inatsisartullu Naalakkersuisut siunnersuutaat akuerissappassuk nalunaaqutarput akunnermik ataatsimik ukiortaami assersuutigalugu ualikkut nalunaaqutaq marlunniit pingasunut siuartissaaq. Taamaattoqassappallu nunatta Islandip Savalimmiut Tuluit Nunaatalu nalunaaqutaasa nikingassutaat akunnerit marlunngussapput, taavalu nunatta Danmarkip, Norgep, Sverigep, Tysklandip Europallu kitaani nunat allat nalunaaqutaasa nikingassutaat akunnerit pingasunngussallugit. Kisianni Ittoqqortoormiit Danmarkshavnip Pituffiullu nalunaaqutaat siunnersuut akuerineqassappat siuartinneqassanngillat. Sammisamiiginnassaagut. Nunatsinni nalunaaquttap akunnermik ataatsimik siuartinneqarnialersaarnera isumassarsiatsialaasoq Sulisitsisut isumaqarput. Nunatsinni inuussutissarsiortut Europamik niueqateqarnermi sivisunerusumik atassuteqalissagunik piffissamik atorluaanerussammat tamanna qularnanngitsumik nuannaarutigissagaat Sulisitsisuni pisortaq Kristian Kielsen isumaqarpoq. Nunatsinnili Europamilu nalunaaquttat nikingassutaat sivikillineqassappat nunatsinni nunanilu nunatta kimmut saniliini nalunaaquttat nikingassutaat akunnermik ataatsimik sivitsussaaq. Taamaaliortoqassappat tamanna nunatta Danmarkimik Europamik Tuluit Nunaannik niueqateqarneranni qularnanngitsumik nutaanik periarfissaqalersitsissaaq, Kristian Kielsen oqarpoq nangillunilu. Taamaalillutik ulluinnarni atassuteqarnerat akunnermik ataatsimik sivitsussaaq. Aammali nunatta Amerikka Avannarliillu nalunaaqutaasa nikingassutaat akunnermik ataatsimik sivitsussalluni. Amerikka Avannarlermi isumalluarfigalugulu arlalitsigut niueqatigaarput. Europamilli maannakkorpiaq niueqateqarnerput eqqarsaatigalugu isumassarsiatsialaavoq, Kristian Kielsen oqarpoq. Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aasaaneranni pisullutik angalasartut nalunaarsorneqarneq ajorput, ilimagineqarporli 1000-it missaanniittassasut. Maanna naapissavagut anaanaq panialu siorna siullermeerlutik Kangerlussuarmiit Sisimiut tungaanut pisussimasut. Siorna juuli aallartisimalaartoq Saara panialu arnannguaq siullermeerlutik Kangerlussuarmiit Sisimiut tungaanut pisupput, aallaqqaaramillu silagissiorpallaarsimanngillat. Ingerlagatta sialussualertarluni, anorersualertarluni. Soorunami pikkunarpoq, aamma illuaqqap nuinissaa qilanaarnarpoq. Taavalu nuinaveerlutigu. Sumiittorsuaruna taanna illuaq? Suu. Illoqarfimmi marlunngornikkut pisoqatigiittartunut ilaasaramik nunap timaani pisunnissaminnut taanna sungiusaatigilluarnerarpaat. Aamma sungiusaqatigiilluaratta ingerlalluarpugut aqqutaani. Malunnarpoq taanna. Tempo ataaseq tigugaangatsigu ingerlalluataartarpugut, qasorpiaratalu tassami. Nuannaralugu ingerlagatta immaqa qasunertaa annikinneruvoq. Soorunami pikkunartortaqarpoq. Aamma siorna upernaakkut aputaarmat qaqqarsuarmukartarlutik sungiusartarsimapput, timaanilu pisunnerminni qaqqakkooqqaaramik malugilluarsimavaat. Pilerpara, palasip qaqqaanukartarnerput akilerpoq. Tassa taanna majuagarput, qaqivarput, qasuallaarata. Soorunami qitimut pikkunarsinnaavoq, ila nammatarput oqimaakkami. Taavalu aqqutit ilai maagaarnarsinnaallutik aqillutik. Uannut eqqarsaatigalunga oqarsinnaavunga nuannersumik qasusarpunga. Kangerlussuup Sisimiullu akornanni pisuttartut qanoq amerlatiginersut nalunaarsugaaneq ajorput. 2020-mili Arctic Circle Destination misissuimmat inuit 1000-it missaanniittut aasat tamaasa pisuttarsimanissaat ilimagineqarpoq. erseqqissarneqarlunili qasserpiaaneri missiliugaannaasut. Pisuffigineqartartup aqqutaani qulingiluanik illuaraqarpoq unnuiffigineqarsinnaasunik, pisunniartullu kaammattorneqartarput satellitsimut attaveqarsinnaasumik nassataqartassasut. Siunnersuutigigamikku atussagipput iluartarmat. Suu, iluaqutaavoq aamma. Ajutooriataassagaluarutta ikiortissatsinnik nalunaarfigisaqariaannaalluta. Ullulli arfinilissaanni kuussuit marluk aappaa marloriarlugu ikaareerlugit akunnernilu 16-ini 30 kilometerit sinnilaarlugit pisoreerlutik qasulluinnarsimapput Sisimiunut 20 kilometeriinnanngortoq. Qasunikuunermi immaqa rygsækkiluunniit peernagu tassunga innarfissamut. Innaana. Sequnngerlualu ippernarparparparpassuit takullugit. Taamatut pigama. Aqaguani iteratta. Taanna immaqa qasunerpaaffitsinniissimaneq malunnarsigami. Oqaloqatigeriarluta isumaqatigiippugut aatinniarluta. Ja. Kangerluarsuk Tullermiilluta. Kangerlussuup Sisimiullu akornanni nuna pisuffigineqartartoq 160 kilometerinik isorartussuseqarpoq. Nalinginnaasumillu sukkassuseqarluni pisuffigineqaraangami ullut arfineq-marluk atorneqarsinnaasarput. Kangerlussuarmiit Sisimiunut pisunnissat soqutiginartikkukku pisussimasunit filmeeraliat assigiinngitsut qeqqata.gl-imi isiginnaarsinnaavatit. Taamaalilluta sapaatip akunnerani uani Qanorooq tamaanga naavarput. Sapaatip akunnera una nutaarsiassanik arajutsisaqarsimaguit nittartakkatsinni knr.gl-imi takuneqarsinnaapput. Maanngaanniit qujavugut, sapaatillu akunnera naanersiorluarisiuk.